บ่าเกียรติธรรมខ្ញុំប្រកាសណាសូមគោរពថ្លែងគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមគោរពបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានតាមដានការไลฟ์តនេះហើយជាពិសេសសូមខ្ញុំគណៈថ្លែងគុណកូនចាស់រៀបចានរាដែលបាននិមន្តមកជួយលើកឡើងពីសារៈប្រយោជន៍អសរសាស្ត្រជាតិយើងភាសាជាតិយើងដូច្នេះបើគុណបើការណាប្រគុណចាស់ដល់លោកជំទាវលោកកញ្ញាបងប្អូនទាំងអស់ ដែលមានចំណងគឺថាទូសួរលោកអូនរៀមចន្ទាលោកអូនមានប្រតិជាខ្លាលោកអូនមានសមត្ថភាពចេះភាសាអសរសាស្ត្រជាតិយើងយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដូច្នេះគុណចាស់គ្រូប្រអងបងប្អូនមានសំណួរដើម្បីជជែកវែកញែកពីអសរសាស្ត្រជាតិពីសារៈសំខាន់នៃអសរសាស្ត្រជាតិដូច្នេះសូមមួនគុណចាស់លើកឡើងពីប្រយោជន៍ភាសាជាតិយើងធម្មតាទៀត ខ្ញុំបាទខ្ញុំបាទខ្ញុំកណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធេរានុធេរៈគ្រូព្រះអង្គដែលកំពុងតែចូលរួមស្ដាប់និងចូលរួមស្ដាប់តទៅហើយក៏ចម្រើនពរដល់ញោមអ្នកចូលរួមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាផងថ្ងៃនេះបានជួបលោកគ្រូអ្នករាប់អានគ្នាក្នុងនាមថាជនរួមភាសាមានគេប្រើពាក្យថាជនរួមភាសាជាតិ តាមប្រទៅមិនមែនត្រឹមតែរួមភាសាជាតិទេកាលណាយើងកើតនៅក្នុងមាតុភូមិតែមួយយើងអាចនិយាយបានថាជនរួមឈាមជនរួមពូជសាស្ត្រជនរួមបព្វធម៌ជនរួមភាសាប៉ុន្តែនៅក្នុងថ្ងៃនេះអត់វែងឆ្ងាយទេគឺជួបលោកគ្រូក្នុងនាមថាជនរួមភាសាអញ្ចឹងយើងមានភាសាតែមួយមានន័យថាយើងមានទិសដៅដូចគ្នាហើយកាលណាភាសាយើងវាវិវត្តវារុងរឿងវាទៅចាស់ទៅចុងផលដែលបានមកក៏មិនមែនបានមកតែម្ខាងដែរវាបានមកទៅទាំង សងខាង tôi một bánh bao phía xa chiết bao dưỡng về sạp sồn tử bị prà ca lên bán anh nó mình bên viên đi tại một cô tầm rụp đấy cứ viên đi chôn tầng ruộng phía xa nó từng ọc niệm mà chẳng về cà na dương ruộng kia về bằng cả nơi cả tập cả chỉ ruộng mùi bị cách sơn nhà chứ bị cù cà na kia bằng cả cách sơn nhà ruộng về trời miền cả tập cả ruộng chẳng phía xa chiết bao dưỡng chỉ phía xa bao lục cù phong chỉ phía xa bao tham à phong chỉ phía xa bao nẹt châu ruộng mưa phong à nắng chặt tục thắt đôi cách sơn nhà mùi chẳng dừng chụp khnì ấy nhưng về trời bằng cả cả tập cả ruộng cả tập cả ruộng miền này thắt cách đài dương cua tài phơ làm bay phía xa dương nơi non ngày nấy mình miền ở quay về sang ngày đây để chọn dây bị bây giờ cù rồi bao phía xa chiết đó luôn dương chiết mai dương dây bây giờ phía xa dương tức ai xa kế của miền bây giờ phía xa bao kế đây ប៉ុន្តែយើងនិយាយប្រយោគភាសាជាតិយើងសម្រាប់ការយល់ឃើញរបស់អាត្មារបស់ខ្ញុំកណាខ្ញុំកណាឃើញថាអសរសាស្ត្រជាតិនីមួយៗជាពិសេសអសរសាស្ត្រជាតិខ្មែរយើងបានផ្ដល់ប្រយោជន៍៣ធំៗទៅដល់ពូជសាស្ត្រយើងអាប្រយោជន៍ហ្នឹងប្រសិនបើយើងមិនបានចាប់អារម្មណ៍គិតវាទេយើងមិនអាចឃើញវាទេហើយជាធម្មតាកណាយើងមិនឃើញប្រយោជន៍ហើយការប្រឹងប្រែងព្យាយាមដើម្បីរសាថែទួនដើម្បីត្រួតចម្រាស់ដោះលៀង ដើម្បីរុញច្រានវាឲ្យទៅមុខលើពីមុនវាអត់មានទេលោកគ្រូព្រោះវាអត់មានឆន្ទៈនោះមនុស្សតើតើឃើញប្រយោជន៍សិនបានឃើញឆន្ទៈឃើញពីប្រយោជន៍កន្លែងហ្នឹងអ្នកស្ដាប់កុំយល់ច្រឡំថាអញ្ចឹងមនុស្សតើតែមានភាពអាត្មានិយមមើលឃើញប្រយោជន៍ពីអីមួយសិនបានចូលរួមមែនទេថាមិនមែនទេស្ដាប់ឲ្យតន់នៅក្នុងទីនេះវាមិនមែនជាប្រយោជន៍ដែលត្រូវបានមកបុគ្គលណាម្នាក់ផ្ដាច់មុខដែលយើងអាចនិយាយបានថាបុគ្គលអាត្មានិយមអីទេតែចង់និ
chăn tẹo và trời miền về để dạ vì miền vì mang sá vì mang sá cứ tua prà nhà đọt sải mà nè chăn tẹo vì để dạ từ đây chia diêm mà đây chia diêm từ non rương ấy từ non rương xoài đầu vì mang sá nữa xoài đầu đồng lọt sải nữa chẳng việc bằng cách tập bằng cách được viên tham phong lục rùa phong đại châu rùa mười phong nhưng gần át là lăng khơi nhằm phê phải giỏi nơi phía xa chiết bay thồng thồng tìm mỗi phía xa chiết nom mộng nơi phải giỏi cứ ca bằng cách mô tận nạp hiệp đó phụ xa còn một toàn là thị bái nè còn dây cô dần tìm mỗi phía xa chiết nom mộng nơi mô tận nạp hiệp chiết ta phải mô tận nạp hiệp dạng bệnh tìm phí phía xa chiết nom mộng nơi ca phía nhạc lực đó phụ xa phía xa nom mộng nơi ca phía lực ta phải phiền lực dạng mệnh đó phê tị bấy phía xá bằng cao nơi tùm nẹ tùm nồng đó phụ xa ế lớ thơm á xông thì dì bì chùm nói tị bấy mô môn phía xá bằng cao tùm nẹ tùm nồng dạng mệnh
mình nói mình nè mình nè bên na đại trong xa chuột trong vô bị khnề bán vô bị chặt khnề bán vì trời tai rồi vô rồi tam rồi dạ cái rồi bị trả là kêu bởi tam phật tử phía tha phía xa mình bên sầm đai rồi ta phía sầm đấy là kêu cho mưa cho được lạ sàn nhà ra tha bị bán gọt khai dương chỉ lan tới bọc khnề bọc ấy chẳng ra tập bán cái bờ rom cái phơi prui khai dương mình gọt phơi bọt phơi bài những cái đạp lại dương mới tiếng để cái màn giấy bám dương này mình phạ sanh nhà chà ra cho phạ sanh nhà bằng hai vị kro thân nạn được mình tu ấy chăng ạ tăng o nóng vì chỉ cương bệnh chết ở yul bị chết tận nà rồi viếng nẹt bạc bó hay nâng nẹt prap cái trong prap dương thao với mình kro thân nạn khang mốc bán thì cái đã sanh nhà khoái nhỉ bà dương mình coi sanh nhà khoái nâng tới yul yul bầm nồng tham gia riêng linh sau mới cho ca bằng riêng con sơ bằng riêng lốp lốp óng nó riêng trùng chảo má chọn đăng thà lúc score phạ sanh nhà thế phù hợp và thoa tu tới dương với trời score chẳng được đúng má của cô ở sanh nhà khoai nhà sanh nhà min nữa nhà sanh nhà nó bị miên khoai chơi cay chắc bị miên được bồng mòn bị lừa chứ cả bà máu ấy cái xua lúc tha thiên sanh nhà sẽ gì lúc tha nắng lúc tha bồng mòn là lừa thì bọc mòn lúc dây chẳng cứ mình men dây chìm ọ này dây bẹp lên sau ít lúa đăng men lúc tha vì chia bông mòn đai nơ lơ tơ bọc mòn hay kê cục nêu có sao thả gì xong bây tật sảnh nhà mình mình score phong cho bọn đào phơi rồi từ khơi ở sảnh nhà khoái khoái mình rốt cháu là bù bông mòn rốt cháu rồi mình tu ngọt vậy ca mình vô lòng pi phù phía xá ở miền này thật vô lòng pi bẩm non bọn này bắt đạp kê bắt đạp dương thả bình biên cửa thân á nơi khàng mốc anh tơ chỉ khơi bông mòn bông tìa tự quyền đôi khi nữa đấy là cửa dương nè bao bó cái này dương mình score là sảnh nhà bó ra thà bị ba cái đảng nhóm mình bánh hà à nông trong bệnh trạng tha phía xá mình men trái tha sẩm đấy để phía xá miền này tha à vây của đau để chuối bệnh trạng bị chết tận nà rồi bó chôn một kháng ao chôn một kháng tiện bạn đằng à trong cái này nó kiện gì bị tận đạn tận đấu ngoài chân cừu cái này dương tất cả vô chật cái này mình vô là tam được dạ cài bị bổ rán miền phía xa bên nào mình chân cừu thì bỏ rán miền phía xa thế mình nói sẩm mai na vì môn mộng nó kịp ta sẩn nhà ta khi cái cục cái khoai cái cho phía xa bị bỏ rán cái miền vật thổ cái cha cái sợi ấy ấy mình chẳng ấy cái tròn bạc dương cái ấy mỗi cái cục sẩn nhà ta cái cục chữ rụp hiệp cái đại chỉ pla cái sang cái pun cái son đã bị cay cay một tiết cái bằng cao tua nam cầm nút đã bị chầm nút bị sẩm đầy của vị đám phía xa cứ bị sẩm đầy non phía xa bà lấy còn chẳng để hai thằng phía xa cứ bị sẩm đầy phần cày cày một tiết cái chớ là na từng coi dây bạc kia nó cái bằng cát nước nam của nó đây bên chẹt bị sẩm đầy đọc bên kia ở thời lơ bên đằng mốc cái bằng cát chỉ phạ sàn nhà đã bay bên chẹt bị chật giăng xây cả đói dây ra động mà thả vây cả đói đây chỉ cường xa chuột rồi viên chuồn pì nẹt vây cả đói đây chui ở chuồn pì nẹt bàn dù kia bán anh ấy hai tháp phía xa rộng bom xa tiết ơi nè sẽ đặt bàn toàn đại hà thập phía xá miền đây thà vây gỗ đòi đại chui ở chuôn pí nè bàn dồn khnề đo tầm bên tên phía xa rồi bỏ cha rồi cắm cái con là nhẹ chấm đó cái vô đó được luôn từ cả ai cầm chặt là na nơi tao cả lại nát cái con là nhẹ chấm nè nơi không vì đây bỏ vào sáng phút cô miền dây đã bỏ bị khâu từ cả tầm lập nè đất tây chứ để hỏi tôi xong bây từ lỗ nó thôi ca nhẹ chấm chôn mặc hàng tiết đại chia cha rắc cha rầy nó con là nhẹ chấm mà cha thì cả đấy nè tì pì nè con là vô trên tầm ná phơ sầm rải tới chia bả chắc là bỏ bị khâu đây bị khâu còn là nhẹ chậm lâu đó lộ bằng cao bị sao lên tha bị khâu bằng bàn phơ ai tê nơi tầm mặt đó nhẹ tay chỉnh chám cao chia bả chắc ai thấy bả chắc ai còn nhẹ chậm rồi nhẹ sờ động mình vô mà lộ nhẹ chậm đạm luôn dậy bả chắc mến nên nhẹ sờ động bị khâu bàn dây bị gầm rốn đồng ca sầm lấp mà nông ruồi hao bàn tay con non gần nã sầm lấp mình bàn tập ai chả ăn tê còn là phơ ca nhẹ chậm nữa chậm phơ tam mặt mà anh nhẹ chậm bên á chặt cà bên đằng tứ nữa chia bà ra chắc không cần nhận nhận chào hỏi sạch anh nó bị chia phía xa rồi bỏ phụ trà là cả trà là cầm năng lực lạ xảy nhà rồi bỏ thay bác chi phía xa rồi bỏ phụ quát trong pháp đoàn này sọc đoàn này bạc bò đoàn phê lưu dưới bà ra xùm lên nếu không phê đi trong ai đã sẽ đáp năng dô bì bầm nón đi chi phía xa bê đề lực rưu tay sụp thơ đàm bầy ai kế bàn dô bì bầm nón rồi bỏ lực rưu rưu bầm nón rồi bỏ bà tê chiên dưới anh nó chi phía xa phía xa bên đây từ lùng từ lên chẳng dân phải giao tìm môi được bỏ phía xa mà tha phía xa xa na cái đó cứ đang bay tầm nẹ tầm nâu mà nu sập ngay dương mình men vậy tập mai dương nè
dương tẹt tông từ chấm môi nông bị phục lộc hàng cào là hồ đào kê tẹt tông chấm môi nông bộ cào phục tiền nó thì ảnh du lịch địa bàn tiền nó anh đang phải giao này phía xa nó cứ viên trong bờ sầm mai bờ sầm cốt bờ sông mình men prau từ chấm môi mình nô nát phong prau phía xa bờ lấy nước tẹt tông chấm môi tê và đà prau phía xa bờ lấy tẹt tông chấm môi sạt mà bập bênh cái hai tập rum một lỗ prau phía xa đợt tý tẹt tông chấm môi nâng tê và đà nông chạm cà va đợt tý miền sầm mai kha khắc bờ sầm cốt niệm môn từ sầm đai thom bờ tê sanh nông chạm cà va đợt tý nẹt tăng ngón nó score thanh na nên là cái màu vì nát liệt vẹt khóc kê hay qua bằng lưu khóc kê phải mình đã có phải hàng mệnh quá còn tay nó bị sạp xong đây xong đây vừa tới ý nhận đi của phải này xong đây nó bỏ nẹ trạng đằng người ta của thọ chùm nắm họ miền nẹ trạng đằng bình môn và sọ đàn đó về chà mặt đàn đằng tốt đang thấy nè nên là trạng đằng ta bán đăng thập ra còn từ từ bốn chỗ với đôi mật kẹt từ giấy là nắng màu vì nát cái gì phải đăng khả niệm bàn dù vì bẩm nông bàn và hốt đoàn dù vì dự phiêu vẹt dù vì con thọ bàn nó đòi này phía xa đó vì dương từ nẹ từ nông nên đòi phía xa phải cho xin xin tiết cả lăng phải cho nó cả độc si phải giao cho nó rương từ nẹ từ nông mật thế phải giao từ nẹ từ nông nó rương sau này ha phải giao từ tàu nông ca ở dù ông pi và bà thua ở đây giờ thua và vọt ở xa mình chắc là đúng dương dù vọt ở xa bán mình đòi này phía xa ở chỗ bực mình không ai dương việt xe so sẽ chuột mà ai viên ông lên bà phía xa dương hơi đúng vì từ dù vọt đồn ta mấy đồn ta can đồn phê can đá sọc chất slap đang bấy chiết miền tập hôm hai ban tập xe của bọn nông tục tập xe chia số so là miền bài miền phan trầm tới đầu về con cháu về từ riêng là tây so sấy là tăng tây anh tây nó đồn tam ban tập xe trong ngày nào hai viên bị từ dồi bị bầm nong bọn đồn tà gặp pro thành chắc ba là mưa cuốn sẽ đăng con đồn tà nó về mình dồi phía xa trong cái này nó dễ anh đã đáp trong ngõ ban đang tháp phải giao đi phía xa nó về chân thì mới phải giao nó ca từ nẹt từ đầu kia đầu về dương từ nẹt từ đầu kia ban thấy dương bậc cát phải giao đi lơ ca từ nẹt từ đầu đường tiền thì phải xây cao độ xây lực rồi sập ngay kia đi dùng phía sang lê đời xa ấy cái khơi tham vào phía thoa bộ ở rốc cái pra phía sang lê vì đi dốt đòi chân mà bị ở rốc đó phải sập ngay cái đang tham vì đi dốt bỏ chân chân cái chắp đám riêng chân cái nhận xong bây tập bộ áp phrích nóng dây phía xa bởi lấy chắp đám riêng chân này rồi chọn độ xây mưu chân ấy dần tử nâng phải giáo này ca thì nẹ thần đồng xa ná của miền đại lực rồi kê của miền dương của miền nên phải giáo thì mỗi ai nhận sập xa tầng lái ai nhận sập tầng lái nó bán đần và sân bao dương prasya phía xa dương mình ai xa chuột thì nhận thân ông thì bán trăm tới đi được rồi sập ngay trong mình vô thôi nhận sọc đại sau sầm mặt tập hiệp này phía xa máy đó này gì cũng sợ đăng rương tê này gì tức mình vô mình sợ đăng rương tê gì bị chuyền cho sa đam tôi chuyền cho rom tao vô nó chẳng bay bồng bồng cỏ để giải còn mình sập toàn phía xa chưa bởi nhận riêng phía xa bởi lấy đôi khné nhận riêng bồn đi ca cho nên đôi khné mình giấy nên chập dữ đôi lực đồ nó tham gia dương đã riêng cái hai tha còn trở so chuyện đôi khi nên chấn thì gì khi nên chập vô lại lực đồ tại bên dây cho mới nè sốc còn tại khoa vì sai không cần dây tam ra chuẩn nám thì mai bị ơi bọc quần dây tay vô tê à nó đầy sai đầy sai mình châu lại sân đất nông phía xa đó về giống ca thì nè từ nông nghiệp ban lục bạn này phía sập ngay trong dây đa tường đường smart đầy chuyện cái đó bởi nè mình chơi phá phía xa thế dây mình nhẹ thế đã từ pha em pe có mình nhẹ đôi vòng pe bao từ cột kia đây phật đa chế mà rai tới rất tập kháng rất tập bài một tranh lên sanh tập mòn những thằng nẹp prà phía xa to thằng miền tham mặt phía prà tết và mình trong mình ai mình chết phía chết ta na thằng nhom trong chui chết tết mềm trong trong khắp bọn say tết cùng chết ta cho được căn đây này dây tơ nâng ngôn cái đây ta chẹt cái đây tịch tụi lơ lục ấy đứng hao sẽ cam ơi tới dây đang bay chết tết đang bay lục nhom đang nẹp ấy tết miền từ trong plan chết đấy và là mình ô đại một toàn phía xa với mình từ vô dương cho ngày ná còn từ lưu bị mai ai nó cật thay nó trong một plan mà nó bật thở hay anh đang viết chia hai đi thấy và san bài giờ mình vô phía phía xa vì nó mau nữa hai đi thấy chẳng ạ nhưng phải giờ đi phía xa cứ cả ban từ nẹt từ đầu kia sao mày sập ngay từ nẹt từ đầu bên bị bùng lộ chẳng là rồi nó phải giờ tìm mùi mà nó bị bỏ rán cái từ nẹt từ đầu mà dương từ nẹt từ đầu cho mùi nâng nẹt con trai to tư dương trong từ c bị ai prap thằng con trai to tư từ thời ấy có tam với phía xa ở chỗ bà cào nó về mình riêng ấy phong về tự do là tăng bà đấy ở chỗ dương đồn tám gram chiêm ngó bây lúc luôn trong dây bị phết chư chạp trong dây bị cạp biệt bia bọn nẹt đất tây trong anh dây việt nhé anh không thể xe từ sang ngọc sang rốt nhau chỉ sầm lên tới với tự che phía xa bọn đất tây chối ai dụ buồn pram chấm nên gì ta phía xa ông lê nó bị đồn ta để chư chạp tập ban cái thợ bà nên dây bị phía xa chết biết mấy đang rương say vía với chỉ ta ông lê dây mấy cô mình chạy cho mấy đồn về đấy à nó viên trong anh nhôm và giặt lại nó anh nhôm đại miên cầu nó chơi tập môn tân nạp thêm đường rừng phía xa đầu tới á nhôm đang phải giao đi phía xa cứ nằm bay từ nẹt thần đầu hay rô xì bàn ấy rô xì bàn lôi cho bàn lôi thế
si ban lôi cứ si chu đây anakut anakơi nó cứ bây giờ trâm cứ si chu đây tập năng tê đâu bây giờ còn ao đầm lầy lơ ca prau phía xa đầu tây là hôm đó bạt phía xa chết luôn mình nô sinh chết tân á bao nhiêu trời dây cho mùi cồn bộ bọt bao nhiêu trời dây cho mùi cồn sao vậy đa bao nhiêu trời dây cho mùi cồn pan ca cầm rong và bật thoa bao nhiêu trời dây cho mùi cồn ở chỗ bây giờ dây chỉ phía xa chết cồn về chết thằng ông lấy tôi về chạ châu về ớt luôn lúc đó chưa à mình nuôi miên phía xa pì sen khi nếp bị bạn này dây chạ châu bay đống này vô cái vô lo vô là phải chạy cái tê vô là ấy chẳng thấy bàn tay bàn dây phía xa bay đống cứ mình nghe vô tê sau bây thì dương xa mùi khnề nữa nghe đam bây ở vô phía xa bay đống bán lô tập sanh khnề nè đôi thằng này ai nâng miên xa là chết mất chân dòng mò thằng mong tới bàn chạm vô bờ thao từ lô pra phải chạy cái tê vô ha sạp sen tịnh tối nó vô liền hôm nay đôi khnề sò nóng hồi từ rom từ côn chào dương về từ liên phía xa đợt tây về che từ phía xa đợt tây về từ vô phía xa bắt đầu ngày nay dương cá đợt về trong mẹ ơn rom chân ngóp không chầm côn không ấy côn bằng hồi cái anh cha tên dây phía xa chữ chất ở việt đăng thay nhà rom mình thoải mái với mình được vô không ai mình thoải mái cho nó để chữ rom kia nó rom thông ba tới mình vô phía xa ai nhỉ nè à nóng chứ hai nịp thầy giáo nơi phía xa thì mỗi cứ ca từ nẹt từ đầu kia đồn tài dương trong ai quật trong phụ quật trong ai dương vô chất quật nhôm mình khoa phi phi xa bọc luôn tài nhôm vô chất đồn tài đấy nhôm từ mưa sập hơi sập máy xa thiên nạ rồi sập máy sang cung bên này nhôm nhôm mưa vô lên nhôm mưa từ vô bị bẹ đống á trong dây thà bồng non bao nẹt thế á thì ta này anh sau phi xa này anh mình lùi phi xa này anh mình vô bị bẹ đống bao nẹt thế thì đôi khi nếu dương là lấy miên rương chơi chất ta xe sai quá đa tốt ai còn chạy to cái đó nó bị non bị to số bị chấm nét đập bê tơ xe tới anh nói về từ riêng anh nào coi vào việc anh cầm chặt ngọn đồng sập hơi đồng tới và đây đập tiền tự bạt tới con trai mình đang rương ấy thì anh nắng đây xa ấy đây xa dương với cả vợ cháu là phía xa bò dương nắng cực thao về chỉ rương mình miền nằm lại thế tại miền chăn tẹt ấy tại là bồ thế nhưng mà thà lừa hàng đào thà bờ này anh mình khơi nhầm pi con nằm lại thế anh miền chăn tẹt thế ở tề chẳng là đúng bây giờ đi phía xa thì mùi bây giờ đi phía xa thì pí phía xa chui đã tương mà đầy bà trả hả bộ sai thì bấy mà thì bì ta tư mà đây giống mấy lúc mình khó ổng pin đây mình bảo mán đi đồn ta bỏ dưới có rùa sử máy môn tăng phi sử máy na là dương phát áo ta phi sử máy cơ và ta phi sử máy cơ mà sử máy cơ sử máy chạy thông mục sử máy lông vây sử máy đông sử máy dân cung đi hình dung sử máy xa thiên nạ rõ sử máy Campuchia và chia tập tay sử máy rọt Campuchia mà đó sử máy dưới đi vì nông máu có còn miền rừng rau không chất tệ tông rừng ca chư chập đại sọc sọc kêu bầu bổng biển quạt tệ tông nâng lò bọt đại quạt miền hơi sắp tới kia ta đám dâu tông toàn dâu bàn quỳnh tệ tông nâng lò bọt đại miền nằm lại đại quạt không ra xa tốc ao có sao không chùm nay khi nê rộp mơn rộp quân sọc chất ngọp nằm bị ao có sao và nâng tục nơi toàn lời nữa trong ai con cháu khá mang tự tu là ở cạt phải giáo tẹt tông nó bỏ vót sao vẫn đa tẹt tông nâng ca rung rương bò dương tẹt tông nâng ca với nia bò dương anh nam mật dương anh nam sơ trâu dương cọt bằng chuyện từ tam thiên xa bà sơn thì dương ban từ an thiên xa bò cọt từ dương hiện mà đấy là lúc đang thảo anh pui rung rương mình men pui thao tiếp thế pui anh pui rung rương na mình men pui rô nơi trăm từ lượng đại vò sông kê chẳng thế mà nô sàng cờ môi tự bán là lúc ta phá cầm lang và màn tại bờ là lúc lượng đông thâm mỏ ta là lúc miền chợ và màn mà lượng đông thâm mỏ rồi cái tội thống chiến khnề pan na cái đấy bởi chất mình xương thế mình lực đông tham rồi thế nè khác khi mai dương co sang co nó bị oa cha pết prat nhà bảo vệ bị on bị rồi vô một khơi bị trao tha miền e liền cho máu chui sang co dây pị năng bị sma năng toạt trao đồn tai dương lưng ngon na từ thời cá từ mai muốn nong chong từ cả bần nó phần điên liêu với gì rồi ta ai bị âm man phong ai còn trao to mau na từ miền từ mà từ phía sang co bị trong toạt trao mô ta nạ phía chiết đấy nè ta đạp mình toán cô tha áo với tình nông đấy cờ vọt như các bạch các bồ giang nước bao tại anh cần vô phóng cho một nô may muốn trẻ thằng an tây phóng và lạ thằng phe sĩ này thằng sang cờ cả mưa nghi kỳ chóng tam phật chi cầm đất bọn đôn tai dương sọt bao sao này dương từ tua qua thái cứ chia sơn hạ đây bọn đôn tai dương từ mong à nông dương mô tận hạ phía tới đại miền đôn tai mô chi bộ cô chlát chẳng nâng tức chân cùng một rạch nhà của chlát nè khlát trên mô giấy bộ sài thằng cờ vọt ấy nhịn đào nâng phục bụt ấy na phần tí bay các sếp cái được cầm manh ta say và sa được ta keng ta ấy vào màn cường nóng đã chết thành dây bầm bồ phía xa nóng có tha tề và đà mà sang thế na na mô bị nam khơi cho mà sang thế thì phải đi say đôn ta dương cháu
đã bị bỏ ra tới khám mơ mơ một chút cái cuối tháng hai trăm men khmer đấy anh mơ ta khmer lâu bạn dây kia sang ngóp sang khờ là mệt anh nó có bạn đi xe đôn tai dương cháu thấy cửa đôn tai dương bật vào con đôn tai dương cứ chỉ mình nuôi miền smart smart đây khổ chỉ mình nuôi bằng khuôn anh chỉ mình nuôi nhẹ được lực chỉ mình nuôi miền bạch nhà khổ hai bữa sáng bài dương ban an vừa đường bao phụ quạt tử vì cô ta tuyên khuôn anh thấy anh mình phụ để chạm mấy kề ao tục ao sọc dân tê đồn ta anh sang cơ bản và phần năng mạnh anh mà định đồ lấy nghi nghi chấm việc nhẹ nhàng là không cho bây giờ mình vô phía giá ở vô lấy đó ta thực hiện được lực lượng ấy được không à lực đồn ta dương thực ban khi ta đào ông dương này dương luôn hoặc cho bây giờ mình đăng rừng nâng ta tạm thì dạ phía xa ta dương thực hiện ấy bị đào ông dương thọ ta rồng rừng ở lâu thì lẹ luôn một đòn đạp và bạ trường môn on trường môn đập bây giờ đăng rừng ấy mình chưa chập còn tại bờ mình đang đứng ấy tao với miền ca chưa chấp mình là hỏi mình bầm chưa chấp ta tới chấm nét bánh hà ọt đang bây chấm nét bánh hà bán chỉ tua sẵn nãy mình tua chưa chấp sân chư nắng khóc tiệt chư nó khóc nia tiệt mà vậy bảo vùng người cho tiệt à mỗi chư bảy lối bị côn khmer ôm vào má đôi côn khmer nhá vì chư mới tới biết chấm gì vì đào bọc bà từ chén đường từ dùm mầm lên tới mai prap thay cùng đào từ nóng tới chỉ đào từ tiết ọt ọt từ căn cái tay cắt đai ai lên ọt ọt từ vô sai phơi một bìa mót đấy nhớ ọt ọt từ vô prang cái la liệt phơi vậy chăng vì chữ đây chữ bài cái hai thằng sập kia bẹt cái tệ bọc sát nữa này bàn tay vừa ọt chạm này bàn tay chôn một phết tí chữ hai chạm đây mà nó thông nhở từ bàn cái biển biển từ bàn cái mưa nghe chữ hai chạm tiệt anh mình trời thiệt nông rương chẳng tiệt đi anh mình trời đào phơi chẳng tiệt đi nè chữ hai chạm nhẹ được lực nữa cột đau im nãy cả vô phía xa đấy ở trong bây giờ mình khoa làm pì phía xa, dường cái bọt phía xa bao dường cháo, dường chanh mình nô cùng kế, cái tập bắt đầu cho xây na pì cào mà tới cái bọt cháo phía xa chứ, ta dường từ nhẹ từ lớp pì rương đôn ta dường mạch bán, mình chẳng, nhắc phía xa nó về chui dường nhẹ từ lớp không vấp thô, nhẹ từ lớp nó cầm nết, nhẹ từ lớp nó rương sát tha bát tịnh cam, nhẹ từ lớp sai vận đa, nhẹ từ lớp rương thực chất bao đôn ta, nhẹ từ lớp rương sát trời thứ ba đôn ta, nhẹ từ lớp rương đan đầy để luôn học thông, tập mau chỉ tội chẳng ạ. Phía xa chú ý phía lực sau bây giờ lực rung dây tương con cháu bó lực rung áo bà rung tu miên viết bà công tâm miên phía xa lực rung tự ở việc nhận lực mạch bàn phía xa chú ý mà nó phía nhận lực tam tự dạy vật xa chẳng hả nữa nó phải giói tì phi đọc về phải giói tì bấy phía xa bằng cát mô tàn nạp hiếp chết mấy chất bằng cát mô tàn nạp hiếp chết phía xa chú ý là xa tạ sản nhàn phụ xa xa nào có miên phía xa này à thưa ông Obama tháp bao vấn đề môi vấn đề nông nghiệp vấn đề khăng rừng ấy bên đại học tháp vấn đề khăng sát than bờ sát than bắn bay vừa khăng thì môi sát than bắn cà phê chiết vấn đề miền con toa khăng và tụ bay khôi khăng ở đâu thì miền con toa khăng cứ khăng hao nhưng mà đối vấn đề Israel chẳng ạ thì vấn đề đại tá đào giờ tức đây một biên lừa Palestine vẫn á vấn đề thông thông trong vòng mát nông nghiệp giờ cho tụ đảng Israel làm giờ đây mới Palestine đấy miền chống ạ để giải Israel còn tuột khả năng anh tập trang bởi vì là mấy con trâu về tức rộp ăn mật phẹt khả năng đưa rừng chân cái tháng bởi rộp ăn mật phẹt khả năng bàn khuôn anh khả năng phong tôi rộp ăn mật phẹt xói khát tật rộp hết bàn sẽ trời trả ơn tiền sao mà cọc kinh dây chẳng anh nó quên chân đáy phục lô cái ăn vọt chân đấy bởi rộp ăn sẽ trời khả năng bởi tôi bên mình chung hoặc rộp mấy cái đói mà chưa phải chui cà phía ảnh đấy à tròn cái lấy nó trong dây tháp bởi tên mươi khả năng miễn tập tháp bàn bay khả năng thì mươi tháp bàn cà phía chiết thì bây tháp bàn tên tập cách được rồi bà công minh sẽ tất cả những thứ sang ở bộ đầy cả từ cà phê chia tầm mạch thể hiện ọt vài cà phê chia tầm mạch đó bây thì bây giờ thả bán ảo vào rung tệ tông rừng cầm nất bộ rọt khlàng nhưng mà bà tế đôi khi lực tay lực lao rằng hạ bò rây trong bà tế hình chồng chồng miền thằng thôn thiên miền ấy bà chia chôn tách nâng bầm bà đàm chênh bì cầm nất khlàng bệnh miền sẽ tất cả khlàng bà công minh sẽ tất cả khlàng con tọp rằng hạ bò rây mệnh khlàng nhưng cất mơ bà tế để chặt tổ tạc khlàng miền à miền à thả bán bây nâng vào khlàng đó là tha ban bay đó là ưu tha ho, bà sân bà tăng bay nó thật ban xa bà liệp bắt tích mà đòn, tích mà đòn, tích mà đòn, tích mà đòn ta ở miền ở vây mà chui là xa bộ rọt nâng ưu tha ho tha bà sân tha ban tăng bay nâng mình mềm chỉ là bộ rọt rồi tha ban tăng bay nó thật ban kể tả đá ông dâu thật mặt ta ở bộ rọt tăng lai ơi nè anh bằng phẹo lửa ấy đang bay chui là xa bụi nè cứ bằng phẹo từ lỡ à tạ xa nhàn chiệt nơi khôn nông miền vạn vật thọ miền sa sna ông dây sa sna thế dây ta phía xa thôi ngày nắng bán này miền vạn vật thọ miền sa sna miền tha bát tịnh cam miền sao vật đá miền là nụ sao gửi miền phò tàng
nơi trong đó miền phía xa đấy cái trong bầm bát dưới cái trời lúc anh đang chào luôn rồi dương miền tự luôn là luôn sáng mai mưa ô thôi thì dương miền tự luôn bàn tay dương miền phù ấy đi sa ai có mình bắc con dây phía xa ai có mình bắc con sa na về có miền và bắc thoa về bị đông ta về có miền về miền tự luôn là nô cầu công tử mình so mà sa tha ban ca phía luôn về lấy miền tiếp bị bắt thật anh bàn tay bắc san bao dương sa tha ban bay nước dương phuột dương bắt dương sau tại bồ rót mùi nít chi bồ rót đại miền và bắc thoa bắc can chuột cho ba lo vót ở miền bắc bồ rót nó mình bắt bị phèn đây nương tê kê bị bạn kê tụng bạn bấm bắt này ca bấm bắt bụi sa mùi viên men chỉ rương nghe nữa rồi hơi bụi sa mùi để sợ chuột tụng nông và bắc thoa bọc luôn để à bụi nương dây tật mày bay mấy cái bên dây tật mày đấy bắc châu về cho mấy ao lui về làm mấy chặt bằng bẹ ao về cho mấy việt tân na sau cái nơi tập bẹ ao tập đồn tà về nó về nơi tập sa sa na về nơi tập phía xa về nơi tập bạc ca và bắc thoa về bà tôi bị anh ta đau bầm nai bảo việc bán bàn tay và bà thọ việc bạt phòng thưa mày từng bật việc cả đây bật đặt bán đây giang bán tha và giao đây phía xá cứ chui là xa tạ sanh nhàn chiết đập về dương mẹ tạ sanh nhàn bao dương là krumin môn tân nạp hiệp đấy thọ mà đa dương cả nó nồng tiền này cro cả đấy mẹ ơi bao dương có miên bông pon dương có miên lôi trái mà krum mà kroan dương mình từ nà đào sông tiền kia thế dương miên môn tân nạp hiệp không có đặt bao dương bà tôi bây giờ mình rung rưng được kế bàn tay miền rong thang anh cọ cả đau miền mai miền ơi miền phục này phía anh này bong ôn anh về nơi miền rong chẳng á ở chỗ bây giờ miền không luôn phong thằng bà đa mà nô ăn miền phía miền mẹ ơi ăn miền nam mùi ơi phía cọ cả đau thế vì nghĩ ấy rưng ấy trâu từ phía này tới cô chưa thành chẳng đấy câu nè sai đại mẹ ơi toát chào miền bong miền phong ôn thì mưa nghi sập cột miền ấy không luôn bà san ba miền đẹp xinh cái hai đó mà nơi tia anh mà thơ câu ai nhá rồi thằng đầu mà ai tới vì tơ phơi châu pleem mong còn tại bảo vì miền bảo vía đáy nên vì miền bảo vía đáy vì tơ nào vậy cò cái đây miền cái đây mấy chị anh miền bảo ấy cái đây anh mai dương con chẳng phía xa dương miền bắc bắc cọt và bắc thua dương miền bắc bắc cọt sa sơn dương miền bắc bắc cọt và tôi bay thay dương bạt bong ấy khla u từ ho đây na na kia bao nhiêu dương ấy tới bao dương miền bao dương đáy nữa tại miền mai vì mình dối bị giỏi nơi phía xa nữa tôi về chết tại sao vậy hay cộp từ đó bỏ nẹp xế nhỉ ở từ cái đạn bắt đang từ giờ mong tăng ai tăng samparam tăng bia tăng prai cho đúng không đôi mà nô đại bạt ai mua bị khôn khôn luôn á đang tăng khôn ai soi ai chứ bạt hiệp chỉ khôn ai chứ ao tập miền áp xế cái ao mất cái thằng bị cọ cái đá rồi bài cha na chứ đó này ao tập xế bị khmai đang tao lo mong còn bây tao lo bossi mi khmai xin cả để bị đá miền mi khmai đấy với chân máu mình lộn sợ đá lên miền mi đó đây bờ mi thái đã kỳ mi cái gì khác đấy ao tập miền bọc khmai đang tập chăng ảnh để hai tôi sẽ bay bỏ lại khờ ái con chân là bỏ khmer bài áp sara của bé em châu à cần nát kia cái vót chào tới cái ở miền cần nát krom sol bà lọc khao tích thuê chỉ cùng tích mơ bị khao nó là hay con tích là hay một màn tích bị khao tích nó cần nát sol bị sọc kê nó đã phá lạ và tê kê đang ta lộ à là bỏ ai tuyệt chất chất bẹm cả sát na bỏ vào sam bột miên bình tập bình đầy mì riêng lo ta cha ta chọn vào khổ song của miên đây của miên rau tây om khởi này bà tự ban kia phải cho cái ao nên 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 tin tôi thì tôi thứ tây om cái bắt giống à giống phụ dương nó tự ban tới đây xa dương ở miền mô ta nạp hiệp phía xa đây dương miên chợ ba phật bạc cốt miền khắp buồn miền chợ ba miền khlâm xa miền nẹt chuối bộ sài miền nẹt còm trơ miền giật hạ màn còn khmái về đăng thạc luôn ai miên say anh miên say ca để anh chấp visa chân đây visa ông lê đây nước đang bay phải giao để ca độc si ấy thì nè tận đâu ca tu đi bằng tê và tai nè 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 để chui bệnh chậm visa và đã anh giao từ lơ cha anh ra chiết prapta don ta luôn mình vượt giang mạch đèn đầy đèn đầy tật đèn đầy cột và chẹt bàn đấy cứ visa chiết cờ vượt và chẹt đại visa chiết men visa tiktok tê don ta dương từ xe visa chiết nâng cờ vượt prapta nâng chiết bọc máy đó bây giờ mình là bộ là nắng thay với tháp bảo vệ của tháp ban đấy khu dân từ là bộ là tại tộc bà đấy này mình chẳng phía xa chui bên chợ tạ sài nhàn chuyện được anh ấy chưa phải giỏi thống à bà nè tao ngọc nia còn là tầm lăng tháng phía xa đang bay mình dây kia nia bây giờ ít loại bây giờ dây kia anh bay liên sâu đấy cả vì mai trên dây sạch cả vì mặt đài mặt trời là còn dây bàn đấy ai na từ liên sâu đây na từ cất cù đường và cả bịa xây chặt tròn không tịch tha không tịch tha sọc nào kề dây cá đây kề dây bạch trời liền nè mà che so có kê ai điền có kê ai dây địa bàn này bên này ai sẽ lăng phải giỏi trong tất cả anh dây đó còn ở phía sau và đa chiết sau chiều trong mấy lâm xa anh tận đây ấy mấy anh biết đăng ấy anh chống à cana dương khơi phải giỏi tách cái đây chia diếm có với tách tam đông đá
cả đại chợ hồn hay thà xá câu với tôi tam long đây dân phải giỏi đi phía xa nó cứ dân là nhôm phía xa đi về vị trí xa ru bao dương ngọc nia vì đôi chưa tam nơi cho bạn đã bằng cao cách son giá cách son này giá đập vào mùi liên phía kỳ mình tập về phía kỳ mà nó cứu mấy đấy mình mà chạp phía xa tập pin năng đấy mình tê một chút là cứu phát cà phê lên tê mình mà chạp phía xa tê pin nhẹ đâu nhôm đó nên chưa mà chạp phía xa nhưng cách son này giá bao phụ dương về tập bằng cao cả tập cách ấy cả tập cách cả thay ra xa thay thôn về nó chui mưa đó nia mưa từ khơi nhà na từ xem số là chưa cha rồi bắt bị phong phong không chỉ là từ đây ó à nắng luôn ấy cái tập bạc cách nhất chẳng là đúng bởi bắt đầu ở nhà so sánh thì bây nhà thay là khá mình chỉ nhà chẳng là xong mà lúc ông chui hai hai phần chẳng mấy lát chạy tôm kia xa pre nó cũng bị tại vì đó đang hay để dừng sắp xa chuyên dùng bị kia xa so sánh nên chẳng mấy tầm bay áo ban dùng bị vừa phút với chân ạ chẳng có nào thì à lâu dừng liệt châu được nong đường phía xa bỏ bộ quân tỉnh tập bóng đáy trong chấm riệp đó nhôm nhẹ sạp lùm chạc rụp áo bạn đăng phong đại nam bạn đăng thay cái hòm nó bật đây chạy bật rồi phía xa mỗi cái áo chmô tha phía xa bà lầy rứ tân tệ phía xa rứ mẹ cà thẹ phía xa rứ pa ta lấy bật phía xa rư mía cả thí phía xa chúng vị trần à là dân hai khay mò phía xa bờ lây đây nè rock score đây miền kêu thu mục phía xa ba lây người ta hát ba lây lọt tẹo ha phía xa ba lây nữa phía xa ba lây nữa vị trí phía xa rock bo chun và thao mà cặp luôn kêu chun đại para phía xa ba lây miền bồn bộ thì mỗi cứ nè trạc đằng miền bờ phốt và trên cặp phốt chị đào dây số đáp cứ bổn phốt, rồi bổn phốt cứ ông prata visa bảy đi, ở miền bổn phốt ở nam mộc mai tra dịch mai prata visa mai đây, ở miền đây rồi bổn phốt cứ miền tây prata visa bảy, tam giang, giống cái nữa, đào phê phụ thì phê đại prata visa bảy cứ phụ amanu, tề vật đam mi prom đại dương hào sầm hà tập phụ cả phụ phụ alien ấy dọc ngày đi nữa, nông phê phụ lớn này miền miền đại dương đấy, miền kê đây, nhung cận mới phụ hẹn đầy mũi trên miền manu sát nơi lần này bình đang ở chọc chặt và đợt tới đại miền phía bắc nam phần này thông dương dương rộng rãi đó rồi ở phía sông đợt tới ở miền sát chắc này ở đây cái tam hệ phò lê lấy thằng phía miền này ta gọi là sang phun dây đường tê và đà miền phần nông miền ta tầm mày phò miền cửa khu cả đây còn tầm mày dưới và thao tiệp về tới phụ nông viên lên và sai ở tới giảm về tầm mày bèn cái trong một son tân thua dây thông đan chết và đợt về dương là lấy dương dương miền hai ca mà đo mà cá và mà nông viên rồi dương khơi nó chôn tỉ pì đại prà bị xa và lấy đó về chôn tị bấy cái hai tha manu bát tham mà cắt manu bát tham mà cắt cứ manu đại cao đồng bông nó lừa phèn đây đây gặp bông có cao đồng bông vì chia manu đại nom khnía thưa ca chấm nã sọc ông pí thuyết đợt tẩy vì đầu chỉ dương sọc ngay non chăn năm pí pon ha sập nó kê bằng cao cầm rong non can nom manu từ sang ti crong nơi phụng kia phụ kỳ vô tha to tới phèn đây nó on manu đời xa thôn thiên việc khôi việc bạt việc bong ấy chẳng kê trong bằng kê trong phai đâu phục mây thay đại miền đại miền cái hai thà xã cà đa nụp bồ non ca trên châm chi và phiệp rồi bỏ sang miền thì vất nữa nhưng vì chắc đam tên chứ sạt thì nó có giống này cà na nó không đại đầy dương con ca là bốn phụ nó bị mờ chẳng này à mà mình prata phụ na để còn đang thổi mờ chẳng nẹt đầy màu nó cứ quan non thì sa bà lây màu sáng phụ kiên dây ra phía sa bà lây đó thì bông đấy dây thì phía sa bà lây tên luôn bờ tan nó sao chỉ đâu tam phía sa nó không phía sa lơ phụ luôn tay từ miền cừ nơi phía sa bà lây nó nồng la tăng ong lê bộ ông nóng giận miền bắc sao lấy nơi lý ấy mai dưa ngăn đĩa giận miền bắc lấy nơi lý nó có tại vì du na quê tôi chặt rọt ở từ bắc sao lấy cứ chia bắc sao bao mình nuôi bờ thò mà cặp chia bắc sao bao bờ put chia bắc sao bao tê và đà miệt prúm hao chia bắc sao bao sắt mà bộ đại cao mọc hói nó bụng ban được tua và bờ thò bị nà sao kia này dây thang bao chỉ còn mình tàu cao mọc phía mà cầm ao lư mình nuôi nan vậy và đào ở việt nam nó bờ tụt tại như thế nào về để về dùng cái đây về xài cái đấy sầm nề sầm nôn bò về nó cứ treo tranh máu tạt tam cái buồn bả lấy vậy rồi đang bay bằng cả ban chỉ số bán là rồi treo miên chó để chia về vô thiết ba tôm chấm môi nắng mình chấm máu đát bông khó bằng cả ban thì chia sầm lên nó không bị sao bả lấy cái hai tháng tháng cả đàn nạ phải dẹt đàn nạ giống cái này đây sầm lên môi cả láng đây sai ăn lúc đây sai nẹo vía hay nắng đây sai bay scroll
อาศัยฐานอาศัยกรณะอาศัยปยตนะคือกําลังរបស់អ្នកពលហ្នឹងទៅបង្កើតបានជាសោសັບដល់ពេលអញ្ចឹងពេលណាខ្យល់ឡើងពីក្នុងពោះរបស់យើងមកឆ្លងកាត់កំពង់កបើទៅតាមធម្មជាតិវានឹងចេញសោមប្រភេទដែលគេហៅថាពួកកវៈកខកខងនេះដល់ពេលមកប៉ះត្រង់ថ្មិញអីក៏ចោចោចោញយ៉ាងមកកូនក្មេងតូច បាទកុំមាននារណាមួយផ្ដាល់វប្បធម៌ពីក្រៅឲ្យទៅវាណាកុំឲ្យវាលើសំឡេងអីណាសម្បីតែសំឡេងសัตว์ក៏ដោយពេលដែលវាចាប់ផ្ដើមហាមាត់បញ្ចេញខ្យល់និយាយបែបណាក៏ដោយនឹងទៅក្នុងសំនួនភាសាបាលីបានជាគេបង្កើតគេថាមួយថាសាមាគតិមូលៈភាសានារាយយាបេកាបេកាព្រះមានោចសតាលបាសម្ពុទ្ធាចាវិភាសរេមនុស្សដែលនិយាយភាសាបាលីមានបួនក្រុមហ្នឹងណានៅក្នុងសម័យប្រសាមពុត្រាស់ដឹង ដែនដីរបស់ព្រះអង្គរស់នៅនឹងគេមានភាសាស្រាច់ហើយលោកគ្រូគេឲ្យឈ្មោះថាភាសាមាគធីសោរសីនីនិងមហារាតអា៣៤ភាសារបស់គេនឹងវាស្រដៀងបាលីដែលមានស្រាច់ផងលេខសំស្ក្រឹតផងចុះបល់ចូលគ្នាដោយកូនកាត់ណាមកតំបន់ខ្លះក៏ប្រើភាសាមហារាតទៅខ្លះក៏រាសដីទៅខ្លះក៏មាគធីទៅវាលោកឡងបញ្ចឹងដល់ពេលប្រសាមពុតព្រះអង្គត្រាស់ដឹងព្រះអង្គចង់បញ្ជុលពីចេតនារបស់ព្រះអង្គ ស៊ីសាច់អត្តន័យស៊ីជំរឿនមេរៀនត្រាស់ដឹងព្រះអង្គមិនប្រើភាសាបងអ្នកស្រុកទេពួកវិស័យហ្មងអាចខ្លាយប្រឡំប្រកើព្រះអង្គបានបង្កើតភាសារបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ដោយខ្ចីពីក្នុងមកខ្លះអាមានស្រាច់ហើយយើងទៅបង្កើតទៅអីនោមហត់ហើយនឹងបន្ថែមដោយការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គទៅខ្លះទៅក្នុងភាសាដែលមានស្រាច់បូកបញ្ចូលគ្នាឲ្យឈ្មោះថាតន្តិភាសាបាលីក្នុងពុទ្ធសាសនាអ្នករៀនបាលីវិជ្ជាកុងដឹងបាលីមាន២ណា
khổ nào mùi đôi ham vô bộ đời ca từ chi visa sang thật mẹ bà này thay dương riêng prai sang thật thôi tại trong dây thả công chi dương nông ni sang kia nữa đôi bẩm bạc visa và lấy đám cháu hơi lượt bộ đời ca từ chi visa sang thật rất rưu visa nào mùi nè là nam mùi á nó kia dốc bộ đề ca nó tự đại chi visa mà hay lúc bà lấy cháu đó dây trình màu thấu bà lấy từ lúc bộ bắt với cháu tôi vô tập prai prai màu tư tuột cháu là tới vụ nâng cầm bông tay bật toa mùi prai hao vô phòng cho bà lo na thạc bậc cao tập visa bà lấy miên sầm mặt tập phết phía xa miên phía xa na mũi đại miên sầm mặt tập phết ra xa khâm xa ra xa chế tận na ra xa bị bầm non ra xa bị ca tra miền tra đang bảo phòng ban thi đồ cơ mơ cho nè riêng phật ra xa na đôi khi nè bà mơ tập visa mai rồi dồn khơi thi dồn trời khai đại bà bạch nhà khu bảo sáp tràn tại thạc bà bảo sáp đang stir stir thế na viên này chay mình trời thi rừng thọ an na dây tập rừng sát thiệp bà bọn nó mình trời phong mê ta cả đàn an dây mình trời phong nó khởi như thà nông tư chẳng là nhung còn tai bóng đăng tham phía xa bà lấy nâng chi phía xa o cha chẳng mẹ lời dây nè đàm tình tăng tùy nông bà toa lấy ta dương bạn ấy vọt phía xa màn đoàn hỏi phía xa đồn ta dương tăng phía xe sẽ đi bầu muôn bà đoàn lấy đăng xe xa bà ao dương ở lấy từ mơ phía xa đồn ta dương mình dù thế mạch từ mơ đó xa mày có này anh mơ trăm ra xa mày xa thiên nạ rõn mơ sang mình dù bóng sắp hợp xong khiêu chung đại lục ta xe xong xùm luôn phía xa xa mày nó anh mơ dù sao mày lần về người ta sẽ em mới vô sao đang rưng sao cho tự bảo sao mày cứu mày tự vô cả dương vì nếu ở mà đó vì vọt là hốt mà giang pru sừng kềm phong pru bạc cầm pì phong chạy là thay bên đây cho bên đó cho sập ngay bạc cát bị mày cho mưa bả lấy đang bị sao mày bây giờ mà sao vật thời gian kể ra chạy tập vấn đề là tập bản đi ca sa arame mà đang bị sao mày nó mà to lâu nơi tại ở miền đất bạn mà to kia lẽ cả nạn phía xa đại miên phía rừng mòm này vừa cho cò này sâu sạt nâng đau ạt thằng này tìm mũi vừa cho cò rừng đó pì tì pí kia phía xa đại miên sầm mặt phía có đau ạt thằng này đôi dương dọc dọc có thòng sáu bao đại việt bao bao được rồi từ nhọt châu có rồng sang cả tham mà lát đã ta có rồng mũi có đây đó pì chạm từng lề với bên trên mòm mà lan vòng phía xa mà lấy clay và bay nó bên dây bị khâm xa với bay và bùm mua đại trời bự dồn đây sạt thiêm mà mặt nhé mẹ sạt xa mẹ riêng nhôm nè sản phẩm còn là so nâng nâu so nâng tơ trường thơ đã ra à nâng tao nè ở nơi anh tham ấy nè khá của thao sở thiêu của chưa tôi nè khá thao chưa ra sở thiêu khá của thao lư tôi khá thao sở thiêu nâng trâu tôi khá sở thiêu nó đi xây nơi nè ớt trời ba trong dây bưng sở thiêu tôi đã tọc mô chung kia chắc là đây chắc là chương mà mau cả là mau người nó còn ai tôi dùl bưng sở thiêu nâng ban bà trầm mà còn là thà đặt nơi khmai mà giờ thế phải chứa chứa miếng khô có đấy à chưa khô chưa tới à chưa bên trong bên đấy bà sân chỉ ca chưa chưa giờ thế mến chưa thiên vật thế ca giờ thế đấy ca than su bà đấy giờ thế đúng không
chưa tập đè tập đạp tập cô tập bè tray tập bè đồng thợ mò tập bè phụ thẹn với lơ mê khla với than với thẹn với lơ mê với mò với na nó tư nung thật thế nung ạ với mình men chia thật thế vì chỉ cá sụp môi phơi chật đòi hai đòi phò đại cái hai thằng vì màu cả na cái ai đầm nào bò dương máu dương râu ấy bị nó ngọt khơi nữa cái tạp tạp chuế sao lơ cả ông các ba bò ấy nó vừa cất ở xây bên nó ngọt bán cất thả miên ta nó nghe đã cả đạch khá đã cả son để thả thả miên tại anh chẳng hơi đó về giống của ca ca bên chết tôi dâu thả ơn chẳng hơi tôi dâu tăng sở bài chất tăng ca bây tế cất thạc luôn ấy miên sật thiê mình bên chưa sật thiê tế bởi tôi bây này ai sở bài chất bởi tôi bây này ai phlư bởi tôi bây này ai chất ba cái đó này ai chất ba tôi không rương khóc ta đôi nhóm chạp ạch chẳng chạp vập tôi mình bên dương bắt đăng đó dương đăng cái đau tôi chạy xoay mấy đăng cho bắn còn ta để xa dù cho lõm thằng ai đang mình bằng giáo thử chi thử ấy tư bầu vitamin nhân tử sao bài chất nó ca chạp cất thật luôn miên sật thiê tâm bất chạp ai thì nhà ấy thì chanh mà nô cùng kì kinh dây bình dù tư rộp lâu chanh bình ngọt khớ các bà là ồn ồn chẳng ấy ồn chẳng ấy ồn nó ồn nó plư nà plư nà tới kinh nôm tôi lẹ tật bạc tư chẳng ấy nè hẳn đóng thang này ấy miên sật thiê lọp vô sấy cái phần riêng anh này anh khô khơi nó phần riêng anh này anh cầm chặt bôi sắc luôn anh của miệng này này anh rồi dồn em khơi cái ta chỉ riêng trăm trái từ tuổi vợ lại nó thằng luôn anh miệng giật thì hãy cô bằng cao pi o no mo chỉ đặt là na lục ơi gì chẳng tử lư vàng ấy đó anh nung mình mang chỉ giật thì tiền chẳng bị bạn này dễ nào bà con là prau bị mai thay chỉ đặt là bình chất lư ấy na nó mình trời thì trong bệnh trạng thằng phía xa giật thì mà mặt khay bắp bần năng xóa nó vì ai cắt đau ăn từ đây để dân trời bình vô trả nợ cô ca năng phụ đạo sanh ban này giờ thì nó cứ chia thò mà chết này chết chỉ chết được sắp thò mỗi đại chiêu của sol đại chi bần lệ đại chi ẩn trí pracha nữ thầy là mật thẹ ni varna tám nữa vị trệ cả cha cam chan tẹ chia bàn tẹ vị trệ cả cha thầy là mật thẹ ấy chẳng hỏi mình lại cái nào bài na sam bồi chốt bài na vi trơn dây trả bạn dây tru tức đại chi sự thiền mỗi ăn miến cam nong nong tê miến cái đây bát na châu tới miến chi sự thiền tê miến ca khăng cầu chiết mạt chế tận na bát đạo khăng nong ca châu tới miến sự thiền tê khăng cầu lắm mình miến chi sự thiền tê chật ri mi rok phơi trơn khơi đại đốn cũng miến sự thiền đại phơi mũi đại mình đang mũi na bát bạc cọt mà đong che mà đong cho cả nong chật cũng miến sự thiền đại đỡ rui tê khơi nhọt tao dương tới prau phía xa khmai na mỗi đại tới pình mỏng mùi smile mùi pì smile pì ọt phong nâng chi lạc cái nạn đây phía xa bật lấy đây vì phía xe hình chẳng hai phía xa nó tăng nơi to tiết được không tăng nơi to tiết tăng nơi mình chơi chót thì dương sang thả lễ đọc đồn tới phía xa bật lấy nơi công tới cái đất của phía chào miền là nà mùi tới bật khối bàn thì rừng mòm chồng anh ấy cái hai ta toàn tệ phía xa đang bây giờ toàn tệ phía xa ban đang bây giờ ở tận đây và phụ đề cả ban việc miền ấy cầu trường liên tế để được guru số tha trừ thường mạnh đang bây giờ phụ đề cả từ bốn đáy cả trên bị cả liên và sam phụ ban phạm tầm rồi hơi phạm nhà miền ở đây đập phạm nhà thì mỗi cái hai tháng sọt tạm bây giờ phạm nhà sọt tạm bây giờ phạm nhà bên ca chấm về là tháng chấm đăng ký sọt tạm bây giờ phạm nhà phơ chấm bên nào chia sọt tạm bây giờ phạm nhà tha luôn ấy luôn sọt tạm bây giờ phạm nhà miền đây tha bảy nhà đại ca trên bị bộc phá hết đại ca rin sâu vị trí bảy nhà đây vị trí tua bảy nhà đây vị smile kia chỉ môi nâng chân ta mới nhận bảy nhà đây vị trí lục nạp bảy nhà đây phần tai bảy nhà đấy miền bộc phá hết cứ ca trên bị ca sập ca trên bị ca mờ ca trên bị ca xua kia ca trên bị ca tính theo tre đi rộng thì đầy bật bán kia giờ rộng bị nóng thá à ca sập xa rin sâu tông nóng sợ chị bồn lệ nóng ao chmu tha sọt tạ sọt tạ men prai ta sđap ai lu kru sọt tạ prai tha ka rian sọt sọt tạ mya panya mien pe khlas jeung ban rian sọt khnong ong tang paman te pantae chivit dai jeung anuvot ptoal teu nong vi nom ao jeung bangkat panya ban muoy tiet ke hau tha chanta mya panya jeung teu pteah rung ai muoy jeung ket pteah rung ai muoy jeung ket pteah rung ai muoy jeung ket da pe jeung teu anuvot ao poal trâu da saphiep pot ba ve ke hau tha thế vấn đề mà dạy bản nhà vẫn là đúng quan tài tặng bay những gì bản nhà đôi khi còn tham miền bộ hạt sen cái này vì không sao mai muốn lúc miền bụi mà lõ
miền bàn tự ăn ở vọt ấy phần màn đấy đạp tập sản phẩm đầy thó nở vọt trên tập bốn đạp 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 tra đăng tập bóng mưa nghi sọt tạm mạch bàn đạp về giờ lấy từ thơ tam lô cả đấy bây giờ bụi mình lỏ giờ còn là đạp đạp cả đấy ở cả ở phòng ca chăm bên chỉ pan nhà đi ca và cai giấy bên chỉ pan nhà thì sọt tạm mạch pan nhà đang chỉ tua pan nhà đại miền bộc hết ca trên bị ca thơ rừng ổn nâng chẳng nữa vì thi pan nhà đây vẫn bay trong mùi na tăng chiến ở này dây mùi na tăng chiến là cái đâu dây tháp mùi na cua đào bùn mùi na cua miên bùn cái na dương dây mùi na tăng chiến bộ cô bộ khang đang tọt chào mùi tụng mùi chẳng đấy bảo bộ cô cất tha anh đi còn chưa đấy mà nô bộ khang cả đây vào mà đó anh cho tị bay mòn từ là bộ ấy liền sầu nong thôn các bà con đây bị cuốn trong liền lột đựng cài chẳng những công bay chạy tham mùi na cua chiêu mùi na kia dây tháp táo mùi ná đại chia prạch nhà lầm đạp môn đại cua tại đầm nào tạm đừng bây giờ mình score lầm đạp tới bay một cái đồ làm công cho đỡ giờ score cam thì mũi nhắc ban chỉ bảo đạp đầm rồi thá về miến tạ để giặt tạ để bắt tạ để bịt từ bóng bay bên này on một phát này cua ăn ở vót tam tạ để giặt sân dây khi bay từ đây đang rừng sân ở rừng cả ăn ở vót chạm bao tam cào bên anh có vót cháo cá sấu xay riêng sốt có vật chào ca mơ thử có vật chào ca sạch đắp có vật chào ca xua đánh đảo có vật chào ca bồn về cho có chê ta bà mát bà hai thế này anh chong lãng cam tí phí bồn anh cực thà nông vi thay anh đi vi thao on giống á bà chạy tí môi mình tí phí thế cực thà tí môi tí phí bây nâng mình tí môi mình ai tí phí công chi diêm chạy thà na con chừng nà trời chi diêm chạy vinh thà ta môi nà tớ đã trở đào từ môn bây giờ mình score là môn mà đó là tí phí thế dạy vinh được rồi bộ tần dây giăng mà nô phục là ở vậy lư kì đập cái bò này dài bò tham miền là phía vấn nề mà dạy bà nhà thế là ổ miền ấy tự xa ma thị mà nó bẹn cam chanh vinh sao tập đòi tự phía vấn nề lê lọ miền đăng ấy đập cái gì tự cam mà than vinh tật say bà sát bạch nôm rễ rù tự khơi nì mất khơi bình lư khơi nà nà khá thế thamá thua ăn vô rồi khơi nô tự khơi bình lư nà khơi bình lư nà nô thầm mày đôi rừng phía chăng cùng đặt khuôn mà cái nát đấy mà chơi anh phơi trong chuồng cá thắt khuôn anh bàn sẽ chơi hoa tự mình khuôn phong tại người bị mà thấy mình thà đào bao bộ này mình vô cá cái thà nông cá ta đứng một tạ phim rừng nóng lọp tên đúng không khơi bình lưu khơi sạt thua lọp tên đúng không cùng mình bình lưu nó có ba đây nè này chỉ cá ta đứng qua trời lọp sạt tên đúng không chồ pê thôi tình trong mình tên năng pro ấy pro mình riêng từ đấy viên chống chẳng bằng hạt trắc đa ta lập đạp được rồi về biên phải giáo bảo viên chẳng cho bây giờ lời chia sẻ nô tha cho bị khâu rụp khang nó thì mai bèn còn là cùi đạp thóp cà chuột tì mùi lộn xò mà trao nói ai biết ai đi lốp ọt phong à kê thơ mơ sạch sạp ai xua thì kê thơ ai mơ hỏi ai biết thơ ai phong ai tê sôn hay kia tăng pina bên đây mở xa đấy bọn mua cái liên đây có sam phốt con sầm đây thả đặt cao thứ ấy thứ ấy nó bay đăng thả lông xoa mở hói và lẽ anh tri tri mở sai hói rồi dương miệng đăng thật luôn bàn thứ ấy hay sao mà sọc láng ứa tạm bẹp lúa cả món ấy đằng cái pì ra bên này chơi với chưa có ba đó từ đó say sạt rồi còn này bờ khi bên đây bây giờ bây giờ ở miền tìm mùi tìm pì miền đó là bọn ai miền trong tim mũi tim pì trong họ tha số tạm bây giờ bảy nhá thì chân ta bây giờ bảy nhá ở tim mũi tim pì miền tim bảy mình ai miền tây là cái đủ từ ta làm đạp còn tay không rụp mình chơi số hai đấy xong dây tha cá láng thì tiếp tục phua cá đào thì chuyển của trên nhà bị sa đam này bởi chồng mà chuyển tàu bắt đam bị sa đam bởi đào thì trướng tàu mờ bị tàu bông bà đào từ tàu bông tàu mờ bị trướng rồi cho bây giờ mình chơi vì chúng nó chạp đào miền tây thả mình và giảm phốt bóng này ta đã đăng bóng cho bạn thay vì mình phải đào bởi vì ta làm đáp cho bởi ai mà lớn tại rụp hiếp khác vì thơ dương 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 lõm nhưng cơ thái này khác đừng khơi thơ ấy trong phòng miền ấy bà đề bạch vô thầm mòn đúng ai thì riêng sâu tam kế càng đại luôn ai miền ấy phòng vì trong lúc của màu phá đó mình trầm cho mấy trẻ tôi riêng thì ta chia dưỡng ở tầm bây vô lần kia tập hiệu viện nơi nông phòng chiến được cho tình hình trong này dễ ẩm pi rương phía xa chiết tam bồng non bao lục rú trong dễ ở nhà sẽ đạp bàn đăng thà đầm bay ở dương dù lâm xa này phía xa mai dương bàn ó nữa prau về cho co của trư này dễ kia của sẽ đạp bàn trong đấy
lô na thì dương dồi bị sập phe vẽ sân cài dồi bị sập phe vẽ hơi mà riệp chom với chỉ có tớp trầm trầy lò dồi bị sập phe vẽ giang mạch ô thò bị mùi đôi bị thả ô đom cả tẹt lười bị nâng cho nhớ ban bằng cá bị bay giang tham bách mà nốt miên đom cả tẹt mà nốt khác cả bọt đom cả tẹt hơi dương từ chơi dìm dồi mới xây thứ đom cả tẹt mà nốt cả bọt đom cả tẹt cả bọt mà nốt đom thằng nào cả bọt đom cả tẹt miên thằng nào miên đom cả tẹt đây lực lượng xã cần mới mà nốt đây miên đom cả tẹt hơi rừng ấy thì các bọt cả hai bờ mình nuôi các bọt cả pro tử liệp pro tử chúa này ai đứng thọ miền đom cả tệ họ miền đấy ở đom cả tệ nó cứ chỉ chất đại việc tàu chụp nâng dựng đây lo nâng phep trầm trầm mình ai bờ lên bán á vì chia xa là chia bóng được luôn thọ mà đã đào chờ mới bờ miền xa là chia là vinh đội đào mình bờ đầu là vinh lúc kêu từ bờ le về mới cho chia là vinh trong bờ le về chia là vinh mà cặp việc tinh bóng chạm về từ nửa sau phần từ sai sọ cái bên đây là vinh đấy bù vì chia xa là chia đôi khi đã đừng bơi chứ lúc đầu tôi buông mấy ông chết em làm chăn cứ sna chứ tôi buông huyền mình tôi hàn cái lạnh phải với chào anh hàn cái lạnh phải với chào xong tôi cái lạnh ọt phải ọt đi anh hàn hàn tòa panda say sọ tòa hàn với ọt bóng tòa cầm tinh vì tôi bóng mặt bàn tiệp em pro vi chia xa là chết ông đom cái tệ anh như vậy bàn tham vi chia xa là chết tòa tầm đồ không sợ đánh lấy ọt bay xa là chết hay là anh đồ màu trầm bay trầm tập hay trầm tập ruồi bọn anh praka bọt bàn ấy ăn mình ấy đó cả thà bọt bàn làm bị đòn cổ đá á dương bên có bọt đấy bàn tay miền về khai dương thừa sọp tới nó rụp phim chạm phải đau vậy chẳng thế bàn tay ai tha tầm lẹ trao lên cất bị kho bị trớ pro hai tập bay để tập liệp cái chỗ ấy sợi ghế này anh bằng dây thắt luôn anh nó có bọt đòn có tệ này anh thọ miền đòn có tệ pin ai có bọt đòn có tệ tầm miền hay bị mai có bọt đấy anh đứng đây xa dương mình vô bây giờ phê vẽ thắt đòn có tệ đừng xây bàn dương prao phía xa thà nẹt khắc bọt đòn có tệ pin môn về chỉ nẹt lên sốt chạy đằng đai miền đòn có tệ pro ai lấy ban đầm này càng nghĩa có bọn đom cả tệ việc miền đom cả tệ tên thằng bị đá mà bây giờ anh mới chú bài anh mới chú đang sai trái mà nô hội na từ vô bài vô tật nó mà thông chiêng rừng trầm trời hay từ miền đom cả tệ đúng ọt miền tề mà nô tầm miền đom cả tệ ấy cứ việc làm cứ việc ọt ọt ai bật lè tranh bản này ta đâu khơi thằng này anh cả vọt chào thấy mà này thằng này anh nó mình miền đom cả tệ đúng không anh đang lấy sai dương mình chưa bây giờ phe vẽ phe sấn hay dương prao phe sáng về không chẳng cái này dùng chi dùng dồi bì tập phe vẽ hơi mà riêng chọn phe sao lò chọn gì chẳng đấy không có đa tiền được này là ngày đấy cứ o quân quân chặt riêng chân ta mình tên hay tổng phan cùng o quân quân chặt của phan o ôn tập ba bàn châu luôn tập tam thì ngày đấy từ lục ôn riêng chân ta bàn lâu quân tập phe vì biệt xa chiết chơi phong vì biệt xa và lấy tăng cả đất phong hay lần tập phe vẽ đại bộ quân chưa mình trang lâu chúng ta thua tầm bay bơi buôn phong mà tham mà khăn phong đại lai ngày nay mình tới bàn lai thế thì chọn trong chọn phần nắng tụt trong cái na lục vua lăng là cái từ tạm mấy nó chọn bật đi mấy nó toàn cả nghề thế cho nên trong o và quân chan cũng vừa quân cha để bàn chui sai bằng thứ chạy tuồng tham mà tiền là so tài kiệt dương hay bong ôn là bàn châu rùm hay quân cha bàn muốn châu rùm đấy bằng mấy bàn quân thì bây giờ so tài kiệt dương thì ta dùng học này để cho trong bậc cha đấy trong bậc cả na thì bàn trong bậc tiền tua quân cha tập kiện phu nhân phu quân cha phu phò ăn bao phu tập ăn chung phu phu tam tập ăn tràn trên này sôm o phu quân sôm o quân hay trong bữa chập lục ôn miền ấy mình trong bữa chập sôm mình phật đàm phật cọ bay tên nhôm về nhôm bàn vô tha đội bàn lược hàng đàm tha phía xa dương miền rùm khnề về đội dương cho cách son nhà rùm khnề nhôm thọ tinh đầy tinh thề cách son nhà cả nhà dương miền cách son nhà rùm cách son nhà non mốc nơi cả tạp cách bằng cá cả tạp cách son nhà bằng cá cả tạp cách đôi khi nếu dùng biên thiên sa chiết ruộng khi nếu prasan bao viền nếu mẹ đặt tham lo lục rối, cứ nè sắp đặt tăng oát ra viền này, chẳng bao chấm rán tăng pin nè, rồi coi chấm rán oát nè tăng oát nè này, chẳng việc chia càng nghe rồi bao nhôm oát nè tê, cái này na khơi cầu cái này na mình trầm tới cùng trom về cái phải về cùng chơi tập bắt đầu, trên bị cam mưa con trai bao nhôm xong bây ta cầu bao nhôm này anh chơi ta xe chẳng vĩnh, anh chơi xe chẳng ali oát to tới anh dễ sắp đặt bán đấy nè, cùng chẳng tăng vì cách ca cầm bay cầm bọc chẳng tới nhóm provi chưa cả tập bậc ấy, vậy nghe, mẹ bỏ nà nà mà nè, thì vẫn bây giờ mình cả tập bậc ấy luôn hết, đôi bạch bậc quạ bậc đam như thế luôn, à, rừng bậc đam, rừng bậc quạ, toàn mẹ rừng bao dương, cho bờ rừng bao dương, đấy, kề bậc đam bậc quạ, đừng cào đấy, bàn bò lê, bàn thằng cho nhóm mặt miền ấy thế, bàn cùng lê luôn chứ.